Obosta ong·ahana, biap damsao, society indake biap damsao, gilja nok dongana, gilja nok sambaora da·o wine store dongana. Ine giljani manderangde rongen suk ong·jaengana. Ia wine store-ko kuligipara giljanaba, Isolnaba on·tisaba rektek gisik nangjana. Maina biara Isolko bebe ra·gipa ong·jana. Atheist mande namo. Ine giljani manderangde agannaba man·rikenga, aganoba Isolkoba minggijagipa, Isolkon bebe ra·gijagipa mandena jokona. Uni gimin giljani manderangde chol dongjajok, jegita aganoba, complain ka·oba, authority-rangna aganoba, bini wine store-kode chipatna man·jahana. Uni gimin giljani manderangde mingsasan chol dongaijok. Uni gimin giljani manderangara ia wine store-ko bon·atchina, chipatchina man·na gita Isolo bi·beahana. Bilongen Isolo bi·jok namo. Isolo bi·jok, inenbana Isolo namen manderang, giljani manderang gisik nange Isolo bi·enga. Salsao mikka jime uani somoio ia wine store-ko mairakana goera goani ong·aha. Aro goera goenbana ia wine store-ko strike ka·enbana ia wine store-ko kamahamo. Wine store dongjajok. Ia atheist mande, Isolko bebe ra·gijagipa mande, court-ona re·angahana. Court-ona re·angaha, ia Kristianrang, iamang Isolo bi·esa, angni ia wine store-kode goera goaha. Na, court-ona Kristianrang re·angahana. Iade chingni dosni giminde ong·ja. Iade chingade mamingkoba dakja. Indiba, chong·mote, Isolo bi·ahani gimin Isol watatahachim indiba, ia atheist-an, Isolko bebe ra·gijagipan, ia bi·ani bilode, ia Isolo bi·esane iade obosta ong·aha ine aganpilahana. Indiba, Kristian manderang iade chingni Isolo bi·ani giminde ong·ja, mo. Ma·siengama angni agananiko, mo. Uni gimin an·chingni manderangara, basakobade an·chingni janggi tanganio ia bi·ani bilan dongjakon ingipa gita an·chingni janggi tanganirango an·ching janggi tanggiparang ong·a. Da·alo anga ia New Testament-o jensalo ia skanggipa ritcha bilsirango ia janggi tanggipa mondolini manderang, maidakgipa manderang ong·achim, ramram dakgipa manderang, kangal ong·stape janggi tanggipa manderang, skia pora man·gijagipa janggi tanggiparang, aro society-o namen onatako man·gipa janggi tanggiparang, indiba extraordinary kamrangko chu·sokatgiparang, aro Sastro agana, they turn the world upside down. A·gilsakko uamang bikpilataha ine aganamo. Indakgipa janggi tanggipa manderangni gimin, an·ching aditako an·ching niatna sienga. Uni gimin da·alo anga plugging into the powerhouse of God. Isolni ia powerhouse-ona an·chingni plug-rangko ra·enbana jedake an·chingni mobile-rangko charge ka·na sio an·ching ia tekatenbana an·ching charge ka·achim. Iani bidingo anga na·simangna ia somoio share ka·atna gita namnikenga. Da·alde BSI-niba prayer day ong·anamo. Uni gimin an·ching Isolo bi·na nangenga. Bilongen Isolo bi·anirangko an·chingna ia sal somoirango nangengamo. Uni gimin an·chingna iako an·ching maidake an·ching name chu·sokatna gita man·gen, an·ching aditako niatna siengamo. Uni gimin an·chingna Sastro an·chingna indake agana. An·chingna bang·en agananirang gnang. Aro an·chingna Watatarang odhai 2-ni pod 41-o Isol uamangko aiao inmanpile jakkalaha. Maina ia manderangko Isol aiao inmanpile jakkalaha. Aro Watatarang odhai 2-ni pod 41-on an·chingna agana manderangni janggirangko bang·en uamang chapataha. Uako an·chingna aganengamo. Aro uaniken uamang namen aiao inmangipa kamrangko ka·aha. Da·alo an·ching ia 21st century-ni an·chingni mondolirangko an·ching niate niode, haida an·chingni mondolirango an·chingo theologically trained, BD pass ka·gipa pamongrang gnang. Deaconrangko niatoba well qualified mo, dal·dalgipa, mingsinggipa, namnamgipa an·chingo dangdike on·giparang gnang. Aro uaniken an·chingni memberrangko an·ching niatoba gimikni giran an·chingo chu·sokgiparang an·chingo namen gnang. Indiba jensalo an·ching ia Watatarangoniko an·ching poraiate niode, aro uamangni kamrangko niate niode, da·o ia 21st-o an·ching janggi tangenggiparangara, haida ia first century-o jemangan Isolna janggi tangahachim, uamang je dake chu·sokahachim, haida ianoniko an·ching baditaba percent-rangsan an·chingde chu·sokatna man·aniko an·ching nikatgen. Banoba an·ching maiba ong·aha. An·chingo chu·onga gimikan donga mo. An·chingo tangka paisano an·ching donga, gari gorano donga, an·chingo skia pora man·ani donga, building-rang donga, namnamgipa jakkalanirang donga. Da·o gita current an·chingona sokbajoko, MSCL an·chingna supply ka·na man·jajokoba an·ching generator-rangko chalaienbana an·chingni mo jakna man·ani PA system namnamgipa donga, praise and worship team donga, PA system-na jakkalna gita an·chingna namnamgipa bosturang donga. Indiba maiba dakenbana, banobade an·ching mainiba a·sel, an·ching namen ja·manchakaniko an·ching nikatenga mo. Unigimin, an·chingna Watatarang odhai 4 pod 31-o indake agana. Aro uamang mol·moloa, uamangni tom·ani bi·ani moaha, aro pilakan Gisik Rongtalgipan gapaha, aro uamang Isolni kattako kenmangija aganaha. Da ia context-ko niode, an·ching iako nikgen ne, an·ching ia context-ko name dake uina nanggen. Da ia anga je topic-rangko na·simangna share ka·atengachim, iako uinakode, an·ching ia Watatarang odhai 3 aro odhai 4, ia ge·gni chapter-rangkon, ia ge·gni odhairangkon an·ching poraiosa name dake uigen. Da obostarangde indake ong·aha. Ia bi·ani salo mo, Johan aro Pitorara mairakana bi·ani, bi·na gita torom nokona uamangara 9 kontamango doangengachim ine agana. Unon ia ma·ani okoni intaltal ja·koragipa mande saksa de·tomange donachim, saksako de·tomange donachim, uko nitoaminga torom nokni cholgugao torom nokona napanggiparangoniko bi·amchina salanti donrongachim ine aganenga. Unigimin ia mandeara an·chingna Sastro agana, ia mandeara bilsi 40-mang ong·ahana. Unigimin biko de·tomange, de·tomange dona, salantian biara bi·amenga, ia torom nokona Isolo bi·na re·bagipa manderangoniko bi·engachim. Aro Johan aro Pitorkoba nikenbana bisongchiko bi·ahana. Pitorara aganahana, chingode tangkaba paisaba dongja. Indiba jeko chinga donga, uko nang·na on·a. Unigimin Nazaretni Jisuni bimingo na·a re·rorobo ine ua mandeni jakko rim·emina Pitorara salchroahana. Unon ia mandeni ja·rangara, grengrangara namen rakatako man·enbana, ia mandeara namen rama re·na man·aha. Unigimin bia bildengdenge chrokenbana mairakana gilja nokningchina napangahana mo. Ia torom nokningona napangahana. Namen aiaonmanaha, bilsi 40-na ia indakgipa neng·nikanio ga·akgipa mande. Indiba, jensalo indakgipa obostarang ong·aha, ia toromko dilgiparang, niamko skigiparang, Sadukirang, aro Sanhedrinrang gimikan namnikjajok Pitor aro Johanko uamang rim·e, uamangko Jisuni bimingo aganchina, aganjachina, aro uaniken uamangko ka·mikkenate uamangko watataha mo. Aro uaniken anga story-ko shorten ka·atna gita, unon ia Pitor aro Johanara gipin watatarangona re·bae obostarangko aganaha. Unosa pod 31-o an·chingna aganenga. Aro uamang mol·molaha ine aganenga. Uamang je dakode man·gen, uamang Isolo bi·na a·bachengahana mo. Unigimin, da·alo an·ching iako gisik ra·atna, jensalo an·ching Watatarang odhai 4 pod 21-ko an·ching niatode, the power of prayer. Isolo bi·ani bil gnanganiko an·ching gisik ra·atgen mo. Unigimin an·chingna iako an·chingna gisik ra·ataniko on·enga. Unigimin ia manderangara, uamangara tom·dake Isolo bi·na a·bachengahana. Aro jensalo uamang Isolo bi·aha, mairakana pilakni uamangni tom·ani biapan moahana, aro pilakni kosakon Gisik Rongtalgipan gapahana, aro uamang Isolni kattako kenmangija aganprakahana. Unigimin ia Isolo bi·anira an·chingni mondolirango, ia da·o an·chingni ia 21st, 21-gipa ritcha bilsirango an·ching pangnana bate, an·ching bang·bate nangenga. Indiba an·ching ia Isolo bi·aninade an·chingba interest-an dongja mo. Maisalo na·song Isolo bi·ani giljako ka·ronga? Weekdays-o? Brisibaro ka·ama, maisalo ka·a? Manderang gape i·bama da·o gita? I·bama i·baja? I·baja mo, basakobade pamongrangba i·baja. Basakobade deaconrangba re·baja. Basakobade sakgittam sakbrisan Isolo bi·naba re·baia. Dakpile an·ching Isolo bi·nan gong·ja mo. Ia watratarangni somoiode, bisongde secret-ko uiana. Ia Isolo bi·ode, Isol chingna aganchakgen, Isol kam ka·gen ine uiana. Ine iman uamangara mai dakana, Isolo bi·ahana. Mai dake uamang bi·aha, Sastro an·chingna agana. Aro iniken an·chingna uamangni bebe ra·ani gimin, nokkol ong·e uamangni Isolo bi·ani gimin an·chingna namen rongtale agana, pod 20-ko nike agana. Gitel da·o uamangni ka·mikkenataniko nibo, aro an·sengata, aro nang·ni rongtalgipa nokkol Jisuni bimungchi chinrangko aro dal·dal ong·atgnirangko ong·atna, nang·ni jako snilaon, nang·ni nokkolrangna mamung kenmangija nang·ni kattako aganchina on·bo. Ia manderangara mai dakana, namen Sastroko uigipa manderang mo. Namen Sastroko uigipa. Jensalo an·ching Isolo bi·a, an·chingni Isolo bi·ara in line with the scripture. Sastroko an·ching quote ka·enbana an·ching Isolo bi·ode mo. An·chingna nambakgipa an·chingni dakchakaniko an·chingna ra·bagen. An·ching bil gnanganiko an·ching uigen. Haida Koreaona re·angode, Koreani mondolirangde bilongen Isolo bi·anina dingchikgipa ong·a mo. Da·o gita an·ching Robibar salo gilja ka·enga. Bisongde prayer room-rang donga. Gilja nok baitaba gadango, ua ka·magipa ground floor-chide, ia gilja ka·giparangna pamongni skianina Isolo bi·chakgipa manderang gnang mo. Uni gimin bisong agana power house mo. Jean an·chingna bilko on·atgenchim ua gnangna. Manderang ua nike Isolo bi·ani, aro a·brirangona re·ange Isolo bi·ani. Ian dakgiparangko uamang namen practice ka·a mo, prayerful ong·ani. Iarang an·chingni janggi tanganio, haida da·o an·ching ia bilsirangode, an·ching namen komibatgipa manderang ong·a ine an·ching nikatgen. Uni gimin ia Isolo bi·anira, Isolko aiao manpile, Isolni kam ka·anina an·chingni mol·molani ong·a, aro secret-ara mai ong·ana, Isolo jensalo an·ching Isolo bi·a, Isol an·chingna aganchaka. Mati odhai 7, pod 7-oni pod 8-ona an·ching niatode, an·chingna Sastro badane agana. Mati odhai 7, pod 7-oni pod 8-ona andake agana. Bi·bo, unon na·simangna on·gen. Am·bo, unon na·simang nikgen. Doktikbo, unon na·simangna do·ga osogen. Maina sakanti bi·gipa man·a, am·gipa nika, aro doktikgipana do·ga oa ine aganenga mo. Uni gimin Sastrora an·chingna badane aganengana, pray, God will answer. Isolo bi·bo, Isol nang·na aganchakgen, ine Isol an·chingna aganenga. Indiba bang·a somoion an·ching Isolo bi·na, an·ching jajanirang, kenanirang, uisokgijanirang an·chingo dongaia. Aro bi·naba an·ching gisik nangja. Da·o gita mondolio aganatenga pamong indakgipa salode bi·ani donggen, re·babo, chingni mondolioba apsanaia mo. Basakobade namen disappoint ong·a. Maidaken manderangko re·batna man·gnok ine timing-rangko juja juja dake timing melijaengako inenbana, basakoba timing-rangko change ka·oba, manderangni ka·tongan bi·anina chinapja. Prayer meeting-rangoba, banoba birthday, wedding anniversary dakgiparangode, jensalo prayer meeting ong·miting somoiode baita manderang re·bagena, hardly sakbonga sakdok manderang Isolo bi·e, Isolko mitele, bi·anirangko matcholatgen. Manderang jensalo cha·aniko a·bachengjok, asongna biap chakjawaha. Unode prayer meeting-ba donga, banobade maiba meeting-ba ong·skaengjok dakenbana mo. Indakpile an·ching A·chik Kristianrangde iano an·ching namen slack ong·a. Prayer meeting-kora an·ching maibana ma·mang daka gita ong·aia. Changsawangko saksa mande demechik engineer pass ka·a aro SDO-na kam man·aha, appointment-ko man·aha. Prayer meeting-na okamataha. Aro prayer meeting-o mandeba dongja. Indiba pagipa skete agana, pamong ka·ebojok, ka·ebojok. Mandede dongkuja, ong·aigen, ka·ebojok. Aro pamong, maia, gitkoba ring·atsrangna bene, ine angko aganaha. Ai, angade mingsarangkode ring·atna ine chanchiachim, nangjawa, ring·atsrangnabe. Aro kan·dike ka·ebo, ine agana. Ro·e skinabe, ine agana. Unigimin anga hardly minute 8, minute 10-rangna Isolni kattako agane, jemai ma·gipa, jemai mani ma·gipa, Lalming Tangi ang baksa re·anganigimin, biko Isolo bi·ataha, biaba kan·dike minute 5-rangna Isolo bi·aijok. Isolo bi·ani ja·manode chingko cha·anirangko cha·china rimangaijokmo. Dining hall-o chingna cha·anirangko bang·e tarigipako cha·bo ina, chingaba bon·ja, on·tisa cha·e ibaijok. Manderangde bang·bajok. Nok nokgipade gipin engineer-rang baksa a·palo table-o done, on·tisa andalgipa dakgipaode, uamangde an·tangtangni kamko glass-o rue choliatengjokmo. Pamong ong·katbaro pamong ine angko okama. Mainaba? Chingade indakataengjokne. That is how we pray. Uni giminan Isol an·chingna pattijaenga. Maina an·ching Isolko mande ra·nan ha·ijani gimin Isol an·chingni bi·anirangna aganchaknan man·jaenga. Jeremia odhai 33, pod 3-o badine agana. Ango bi·bo, unon anga nang·na aganchakgen. Aro anga nang·ni bi·kugijagipa dal·arangkoba anga nang·na on·gen, ine Isol agana. Unigimin Isolara aganenga, "Call upon me." Ango bi·bo, ine Isolara an·chingko aganenga. Da·alo an·chingara Isolo bi·ama? Isolo bi·na an·chingni gisik ka·tongrangara skama? Isolni kattarango 1 Tesalonikarangna odhai 5 pod 17-o an·chingna badine agana. Pray without ceasing. Dondikgija bi·bo. An·ching Kristianrangni nokrangona iangode pakmao siteako nikgen. Pray without ceasing. Isolode bi·kalenggenkone bisongba ine chanchi man·a mo, indiba giljaba re·baja, Isoloba bi·ja mo manderangba. Isolni kattakode sitee donenga. Pray without ceasing. Unigimin an·chingna, an·chingni janggi tanganio an·ching iako an·ching name uina gita nanga. Da·o ia watatarangni ia skanggipa ritchabilsini Kristianrangni heartbeat-ara maia? Uamangni ka·tongni cha·suaniara, uamangara mai dakana ia gimagimin janggirangna namen ka·tong cha·suenga. Chong·motan mission-ni kamni gimin. Unigimin uamangara mai dakana, ia nama kattako aganprakgija dongnan man·jana. Unigimin bisongko beng·enga, aganabejok na·simang namjawa, na·simang iako aganode. Na·simangni janggi jamana namjawa, ine uamangko aganenga. Indiba chingade knagiminko aro uigiminkode chingade agangija dongnan man·jawa ine uamang agananiko an·ching nikatgen. Uamangni ka·tongara ia Gitel Jisu Kristoni ka·tong gita dake, uamangara gipinna dangdike on·na sikgipa manderang ong·a ine an·ching gisik ra·atgen. An·ching iako, an·ching Sastroniko an·ching niatode, an·ching nikatgen. Aro uaniken Gitel Jisu Kristo gita, ua gipinrangna dangdike on·a, uamangni janggi tanganiko an·tangtangna tanggija, indiba Isolna gipinrangna janggi tangna sikgipa manderang ong·achim. Da·alo indakgipa ka·tongrangde, an·chingni ka·tongrangode, da·ode dongangrorojaengjok. Aro uaniken an·chingode bilongen komiaha. Da·alo an·ching ia Isolni aiao manpilgipa bilo an·chingba an·chingni janggi tangani ia pilakrangko an·ching chatatenbana Isoloni bilko salape janggi tanggenchim ong·ode, an·chingni mondolirangara da·alo namen dingtanggipa ong·genchim. Jisu badine agana, Sermon on the Mount, badine agana, "You are the salt of the earth." Na·an a·gilsakni, na·simangan a·gilsakni kari ong·a. Uni gimin karini suako gimatode orto dongjajokna. Uni gimin a·palchi galata, ga·bel belana agre orto dongjajokna. Uni gimin, an·chingni Kristianrangni janggi tanganiara gipinrangna mairakana cha·toaniko ra·bana nanggen. Aiao, ia amika giljachide re·ronga daka. Aiao, janggi tangaode obosta dongja bia, inenbana manderang aganamo. Aiao, ia indakgipa mandean mondoliode active ong·a, ine dake an·chingko agana. Uni gimin, an·chingni janggi tanganiara a·gilsaknade maming impact-ko ra·bana man·ja. Maina, an·chingni janggi tanganiara Isolni namnikani gita an·ching janggi tangna man·jani gimin, an·chingni bilgrianirangko an·ching bate bate an·ching nikatenga. Da·alo an·ching ia Isolni aiao manpilgipa bilona an·chingba ia watatarang je dake bi·achi uamang janggi tangachim, an·chingba ia indakgipako an·chingba chu·sokatna gita nangenga. Aro uaniken ka·saani, Sastrora badine agana, the greatest, an·chingna badine agana. Bebe ra·a, ka·donga aro ka·sara. Faith, hope and love. Ia minggittam dongana. 1 Korintirangna odhai 13, pod 13-o Paul agana. Indiba, ia minggittamoni dal·batgipade ka·saanian ong·ana. Uni gimin ia dal·batgipade ka·saanian ong·a ine Sastro an·chingna agana. Uni gimin an·chingni gisepo ian dakgipa ka·sagrikanirang, ning·tugipa ka·sagrikanirang an·chingo dongode, an·ching aiao manpilgenchim. Indiba da·alo an·chingni Kristianrangni janggi tanganiko an·ching niatode, ia 21-gipa ritcha bilsirango an·ching banoba tom·dakode, badiaba dikkinko an·ching mitakna a·bachenga. Basakobade pamongrangko an·ching jinma tom·emingna agane roanirangko an·ching nikgen mo, uandakgiparangko. Uni ortode an·chingora ka·sagrikanian dongja. Jisuara agana, na·simang ka·sagrikode, na·simangko angni sninggiparang ine a·gilsak uigen ine agana. Indiba an·chingara andaken ong·ja ine an·ching da·alo an·chingko niatode nika. Da·alode an·ching theology-ni gimin, aro doctrine-rangni gimin, aro uaniken an·chingni bang·a dakna nanganirangni gimin, an·ching dakanirangko, uina ma·sina nanganirangko an·ching bang·en dakaha. Indiba Isolo bi·aniode, an·ching namen, an·chingara komibegipa aro chu·sokjabatgipa an·chingara ong·skaenga ine an·ching nikna gita man·gen. Indiba ia watatarangni somoiode, jensalo Isolo uamang bi·aha, Isol uamangni bi·anirangko knachakaha. Aro aiao manpile Isolni kam ka·aniko Isol uamango chu·sokataha. Ramram dakgipa manderang. Indiba ia manderangara mairakana Isolni bilo uamangara janggi tanga. Da·alo Simsang songmani manderang, bebe ra·giparang, ia apsan pattern-on, ia apsan skianion na·simang re·anggenchim ong·ode, ia indakgipa janggi tanganiko na·simang janggi tanggenchim ong·ode, ia Williamnagar Church, ia Williamnagar town gimikna jingjengataniko ra·bagen. ABDK-ni a·dokrango, a·jarango, dingtang dingtang mondolirango na·simangni gimin agananirang bilongen bang·gen. Maina ia bi·ani bilara na·simangko bil gnangate janggi tanganiko ra·bagen. Indiba an·chingni gisik ka·tongrang, indakgipa ka·tongrangko ra·bachina angni skani aro bi·ani ong·a. Gnigipao, jensalo an·ching pod 32-ona, Watatarang odhai 4-ni 32-ko an·ching niatode, maiko aganana, iano mingsako aganenga. Aro bebe ra·giparang jinma gisiksan aro janggisanchim, aro saksaba gamtangko angni ine injachim, indiba uamang pilakkon dondimachim ine Sastro aganenga. Uamangara mairakana, damsan gimikan, gisiksan, apsan gimikan ong·achimna. Ine gimin, power of passion. Uamangni passion-ara namen damsan ong·na skani. Amikana anga batna nanga, askide angni ja·man ong·na nanga, indakgipa chanchianide ong·jana. Gimikan apsan ong·na skani. Ine gimin uamangara mairakana, one heart, one soul. Ka·tong ge·san, janggisan gita uamangara janggi tangachim. Uamangara mai dakana, they don't live for themselves. An·tangtangnade uamangde janggi tangjana. They live for others. Gipinrangni gimin bisongde janggi tangana. Aro uandaken bebe ra·giparangni nanganirangko uamangara chu·sokatgiparang ong·achim. An·chingna 34-oni 36-ona an·ching niode, an·chingna Sastro indake agana. 34-o badine agana. Maina uamango chu·onggijagipa grichim, maina a·arang ba nokrang gnanggiparang pilakan uarangko pale, palani damrangko ra·bae watatarangni ja·ao donachim, aro nanga gita sakantinan suale on·achim, ine Sastro an·chingna agananiko an·ching nikgen. Unigimin, ia bebe ra·giparangara mai dakana, one soul aro one heart ong·enbana uamangara kam ka·achim, aro uandaken uamangara gimikkon janggi tanganio uamangara suale ra·rone dakgipa janggi tanggipa manderang ong·achim ine an·chingna Sastro agananiko an·ching nikgen. Unigimin indakgipa skanirang baksa iamangni janggi tanganira ong·achim. Aro uandaken uamangara namen uamangni gisepo nanganirangko uamangara suale ra·rone on·gipa manderang ong·achim. Uamangni ka·tongni cha·suanirang gimaenggipa manderangna uamang cha·sugipa manderang ong·achim. Haida an·ching, an·chingni kamrangko niate niode, haida an·chingni kamrangara namen iarango slack ong·aniko, namen tangonbate an·chingni janggi tanganirangko an·ching nikatgen. Aro indakgipa an·chingni janggi tangani bilgrianirang baksa an·chingni re·anganirangko an·ching nikatgen. Da·o Isol an·chingna aganenga. An·chingko ia watatarangni somoio gita an·ching janggi tanggenchim ong·ode, nide an·chingni mondolirang, an·chingni nokdangrang, an·chingni society-rang namen dingtangataniko ra·bagenchim. Da·alo an·ching an·tangtangko humble ong·ate, Isolna ku·rachake, O Gitel, chingni mondolikoba, chingkoba, angkoba, andake na·a ong·atbo ine, an·tangtangko an·ching humble ong·ate, an·ching re·bana gita sikenma. Gittamgipao, the power of proclamation, maina pod 33-gipao an·chingna agana. Aro watatarang Gitel Jisuni chakatpilanini gimin bilake sakki on·aha. Aro uamang pilakni kosako namen ka·sara gnangchim. Unigimin, what is gospel? Nama kattara maia? An·chingko sing·ode, haida bang·ararangan jajanaba donga. Unigimin nama kattako watata Paul, 1 Korintirangna segipa chitio, 1 Korintirangna odhai 15, pod 3, pod 4-o, Paul name dake ia nama kattani gimin agana. Nama kattara maiana, Gitel Jisu Kristoni an·chingni paprangna chisolo sichakani. Aro uaniken Gitel Jisu Kristoko gopramon donaha. Indiba Sastrorango segimin gita, Gitel Jisu Kristoara siako ame chakatpilaha. Unigimin Jisuni siani aro Jisuni chakatpilaniara nama katta ong·ana. Unigimin ia kattako ia skanggipa ritcha bilsini Kristianrangara, mondolirangara namen aganprakaniko dakenga ine an·ching Sastro an·ching nikatna gita man·a. Uamang bi·anio bil gnangasan ong·aija, uamang ka·saanio namen mangrakasan ong·aija, indiba uamangara ia aganprakaniko namen uamangara dakgipa ong·achim. Unigimin jeonaba re·angbo, uamangara Gitel Jisu Kristoni siani aro chakatpilani iako aganprakaniko maming saloba dontongja. Unigimin watata Paulni janggi tanganikoba an·ching niate nibo, Paulara mai dakana, ianan janggi tanga, aro ianan ua kam ka·a, aro iani giminan ua so·otako man·a. An·ching iako gisik ra·atgen. Uandakgipa janggi tanganiko ia manderangara janggi tangachim. Aro an·ching Watatarang odhai 5, pod 33-oniko an·ching niatode Sastro an·chingna indake agana. Watatarang odhai 5-ni pod 33-gipao Sastro an·chingna iako gisik ra·ata. Pod 33-gipao andake an·chingna gisik ra·ata. Indiba uamang iako knae ka·o nangbeaha aro uamangko so·otna sikaha. So·otna sikaha ine an·chingna Sastro aganamo. Watatarang odhai 5 pod 33-o an·chingna iako gisik ra·ataniko an·ching nikgen. Uni gimin uamangara ia dake nama kattako aganprakaniko uamangara namen dakaha. Aro unigimin iarangko knani gimin janggirangna threaten ka·anikoba uamangara man·aha mo. Uni gimin an·ching uina gita nanggen, ia Isolni bilara uamangni kosako namen dongaha. Iako an·chingna Sastro gisik ra·atenga. Isolni bilara uamangni kosako namen dongaha ine an·ching uamangni gimin an·ching gisik ra·ataniko an·chingna on·enga. Uni gimin uamango namen bil gnangchim ine an·ching gisik ra·ata. Uni gimin an·chingni responsibility-ara uamangna nama kattako aganprakaniko an·ching maming saloba an·ching dontongna gita nangjawa. Da·o Romrangna odhai 10, 13-oni 17-ona Paul andake Rom songjinmao donggipa Kristianrangna chitiko seaton, iako seata. Maiko seatana, odhai 10-ni 13-oni 14-ona anga poraiatna. Aro indake seaha. Maina Gitel Jisuni bimingo bi·gipa pilakan jokatako man·gen. Indiba jeko uko bebe ra·kuja. Aro uamang mai dake bi·gen? Aro jeni gimin knakuja, uo uamang mai dake bebe ra·gen? Aro aganprakgipa griode uamang mai dake knagen? Aro uamangko watatjaode uamang mai dake aganprakgen? Jedake sea gnang, namarangko aganprakgiparangni ja·arang mairongpile nitoa. Indiba nama kattako knatimtokade ong·ja. Maina Isaia agana, Gitel, chingni kattako sawa bebe ra·aha? Indide bebe ra·a knaoni ong·a, aro knara Kristoni kattachi ong·a. Uni gimin, iamangara aganprakaniko namen aganprakaniko dakaha, maina uamangara ia jokatani nama kattako gipatna gita kam ka·giparang ong·eachim ine Sastro an·chingna namen rongtale agana. Uni gimin aganprakgipa dongjaode, knagiparangde dongjawana. Uni gimin anga aganjajokode, na·a aganjajokode, anga skijajokode, na·a skijajokode, anga re·angjajokode, na·a re·angjajokode, aro an·ching watatjajokode, knagiparangde dongjawaha. Uni gimin an·chingba ia watatarang gita an·chingba ong·na nanggen. Nama kattako Isolni bilo an·chingba ra·anggipa an·chingba ong·na gita nanggen. Da·alo ia songo dongenggipa manderangna, ia Simsangsimao dongenggipa manderangna Isol aganenga. Uni gimin Isolni kamna an·ching antarangko on·e, an·chingni gnangrangko on·e, aro Isolni namnikani skani ong·ode an·chingni dedrangkoba Isolna pakbate, Isolna an·ching janggi tangatna, an·ching on·kanganirangko dakna nanggen. An·ching uni badita sak da·alo iako dakna siken? Badita sak an·ching iako chu·sokate, iakai Gitel, anga ia dakgipa kamrangko nang·nan chu·sokatna sikenga ine an·ching an·tangtangko on·kangna siken? Isol an·chingni gisik ka·tongrangna aganchina aro dakchakanirangko ra·bachina angni skani aro bi·ani ong·a.